masuk siap Tuhani di garejai borhat maho boru rapot tani aki siana dua gabesada hamu boru tuhe laki tunggur hamu marna borhat maho boru rapot helaki tubuh malatlah tubuh sikoru tubuh anak kamu tubuh arbo gabe mahor rapor helaki borhat maho boru rapot helaki tubuh malatlah tubuh sikoru tubuh anak kamu tubuh arbo gabe mahor rapot helaki gabe mahor rapot helaki
juga kasujoro ni Tuhani asa terpasada rohata martangi yang mahita Mauliate di pasah rohanami tuarukan muali Tuhan di bagasan mana betul ala takas di kelala rohanami dari Tuhan asi doh dengan diwasam masih ketong mengiring-iring daging terlalu partai denami totong oleh Tuhan di hoko di habi ya tasok roh habi siap bagas nami siap buat nami di sahak tutungan di bagas di raja di pamurun nami di bagas akai bason berjumpa kami rabdo akka keluarga pamurun nami di bagas tikion di bagasan laskeroha Tuhan takas siapa motuan mudo di pertemuan nami di bagasan tikion ima disakap ni bere dohok boru nami nanaingan membuka rumah tangga anak baru siap dos rohana miali Tuhan naik borak mahal itu doa sejoromi ngamuduhon anak dohok boru ni huriamon laho ngajaro pasu-pasu perdoa sari beor siap kumahite na posom tetong maho ada Tuhan na padomani hami asa totong di bagasak kai pasok kami sok lima nang di bere dohok boru nami asa tetong pasu-pasu mo ada Tuhan bere namion boru namion gawe rumah tangga na berbahagia tuh hari na utang rumah tangga na dekan na gawe rumah tangga si kedua si gawe si horas di situ punya anak nang di situ honor si boru tuh hari akan anak roh Tuhan luksipun kami siapa kasoromi totong bisa kami rohanami lo terlubumi ya sudah namion pamurun nami ngamulau alat hukar sahabat tahun nami ibe tetap Tuhan tuho rumah kami asa hotak Tuhan nama tongjoy ulang nami di bakasa sedario asa ho nama alih kirnyari asa totong di bakasa kami di bakasa horo siana memuka saat tunasip ulang nami di bakasa sedario di bakasa kami horo loknas gerohan siakoi Tuhan takas siap pengetahuan nami perdosa na gulang buhabi marado potongan nami jorma terlubung na marado poko ibe ale Tuhan upasa tabi tuho asa jumuru rasi habi sa lubu sa pangalason nami asa tutama habi nagabi hasahatan di pasu-pasu tuari aka nanagro atau barang mga sahabat anak Tuhan Yesus Kristus martangi kami tuho jalo matuhatan yang ngabion amin. Bang, mana taruh? Kalau kita kritik kena di Arab, kalau ala Arab, dia tak kok lagu. Ada sih buat kasih salah.
Jongjong mahita salhutna. Marhite-hite kuat ni bata ama, dot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dot goar ni todi porbadia. Amin. Martua ma ganuk na makabiari Jehovah, na marparangi diagka dalanay. Say panganon mo daw na niula ni tanganmu, martua ma ho jalasona. Idama, say samonido tongon dapotan pasu-pasu, bawa nama kanyari Jehovah. Posdo rohani harajana dinasida, disinamakpe, dang tagamon hurangan nasida, dinggado uhum nasida tuibana, dan dunganggo najat saliling mangolu ibana. Say pasu-pasu ni Jehovah maho sian Sion, asa paida idaonmu hinadinggan ni Jerusalem, ganupari saliling ho mangulu. Jalaikon idaonmu doak kapahopum, tubuh ni anakmu, martangyan hita. Ale Tuhan debata amanami na di banwa gijang, hodo na mangatur hon pardongan saripioni, dida hodo dengan namyo, usor tapu bolon, dohot Rahel Hariati Borusitorus na marsakap nang marbagas jalan narodo nasida mangido paso-paso marhite-hite huyamon say tatap manasida di bagasan asi ni roham say rajay manasida marhite-hite top di porbadia jalo matang yang namyon ala asidot holong ni roham di bagasan goar ni anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Kudul maha musalukna. Tabege pujian kor nasian persatuan ama hakai saju.
Mereka Hidayat nomor 495 ayat 1 Etioma. Dameni debata na sumurong siyan salud na saruha. Imana mga ramuti hati-hati dot pikiran nabe. Di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Mauliate ma di soban rohan namin na pungon tarupamu ale Tuhan Jehovah. Di saludeng kami basam na patulason kami satu bagas coromon. Tarmubima di anak dot boru ni huriam. Dinalaho membentuk rumah tangga ni baru. Alin jumolo manasida lo mangido paso-paso jalan yang taruli manasida nang hami na pungon dihatam na sunbadiyay ima nagabi ujahan nagabi hamuluan di rumah tangga nasida mamuka aris sadaryon atau pakuling ima anak dot boruni huriam di bagasan asi dot holong niruham jumolo siesa dosa nami asa talup hami hasatan dihatam na sunbadiyay Malhite-hite keluarnya anakmu Yesus Kristus Tuhan kami, martanya kami. Amin. Di hamuna dua pengantin, Bosor Tapuburon, Dohot Rahel Haryati Sitorus. Firman Tuhan yang menjadi bekal kalian berdua untuk menjalani mahligai rumah tangga dimulai hari ini sampai untuk selamanya sampai kematian, memisahkan kalian berdua. Amang Pendeta ambil dari kitab Amsal pasal yang ke-19 ayat yang ke-14. Poda bitu sapulusia ayat 14 jumulo jana di surat tom di bahasa Batak Toba. Jabu dohot sinamut do tiap-tianan sian ama. Alai sian Jehovah do anggo pardihuta napatas marroha. Jabu dot sinamut do tiap-tianan sian ama alai sian Jehovah do anggo pardihuta napatas marroha. Dalam bahasa Indonesia Rahel, rumah dan harta adalah warisan nenek moyang, tetapi istri yang berakal budi adalah karunia Tuhan. Rumah dan harta adalah warisan nenek moyang, tetapi istri yang berakal budi adalah karunia Tuhan. Demikian firman Tuhan. Horas madita saruna. Horas madia muna dua pengantin. Sehat, agak perlu ya. Mudah-mudahan semua nanti siap pesta ini ya. Raja Salomo menurutkan di buku Poda Naum Tusudi bangsa Israel atikpe diberi songon tulusan. Hari waktu suami istri, hubungan antara Tuhan dengan umat Israel. Tuhan adalah suami dan umat Israel adalah istri. Alai syakuk ni nagabi diberi tulusan. Selain simbolis, Raja Salomo juga menasihati suami dan istri dalam rumah tangga mereka bahwa perjalanan rumah tangga seorang laki-laki Yahudi itu ditentukan karena rahmat Tuhan. Kalau nanti di konseling, uroto doho gusor sebulan. Malah di kita adat Batak, nang pinukkan yo puta si jolo-jolo tubuh, na tutua dong do tiap-tianan diaka anak, diaka bawa. Termobima di anak si sebulan. Itu kan? Sudiro kita tak keserang, malah kita alak Batak.
bahwa ada adat yang mengatur hal demikian. Hal ingat Russo, di dalam Raja Salomo natar surat di buku Nabadion, tetianan tutudui sian peputta, manang sian natorasta, netuatuata. Aledang boy di teaton, ama tuanakna tarimos tu partihuta napatas maroka. Pusor mungkin menerima ahli sebagai harta warisan, sebagai anak siap kuda. Olanidura. Jala akut ni tetianan, haulion, rupa, hagat tengon ni rupa, boy ditok tetianan ni. Ada mungkin gabi roa bu ini geleng na mulu bapak na do tomak na ngagateng ngabaga idukan, na pasti diwariskan kepada anak cucu. Alai dipodai di buku Pudaon bahwa pemeran utama yang berperan sangat penting Rahel bagi perjalanan rumah tangga orang Kristen itu ada di tangan istri. Istri yang bagaimana? Istri yang berakal budi, yang berhikmat, yang takut akan Tuhan. Mariswando haulioni molo dan marpatas maroha. Akan sia-sia rupa yang cantik apabila kita tidak punya budi pekerti, tidak punya sopan santun dan lain sebagainya. Pardihuta napatas maroha diguari Raja Salomo di buku Pudaon kurang lebih somonon. Na betor, na ias roh yang lemah lembut, panjang sabar, murah mengampuni, tidak cepat menggerutu, tidak cepat marmut-tumut, tidak cepat emosi, tidak cepat cemburu. Jala istri yang bijak, yang berhikmat Rahel tidak malas untuk melakukan pekerjaannya. Sudah perkataan terima aku apa adanya itu jangan dihasomalkan. Jangan menjadi pembelaan terima aku apa adanya. Tapi buatlah aku menjadi apa yang dikehendaki suamiku. Itu tantangan buat Rahel ya. Itu tantangan buat Rahel. Itu sengaja mengambil firman Tuhan bahwa istri yang memiliki budi pekerti itu adalah anugerah dari Tuhan. Dan bagaimana cara seorang istri agar mendapat hikmat anugerah karunia dari Tuhan? So dia no carana akainang asa kue digwari mahamu akka pardihuta napatas maroh. Anak ikon manukun si Rahelon orwanon tuamu akka naturas nania. Manukun ibana tuaka hamu binang tuana kamu akka naboruna. Aha mahera-hera kabang binang kamu binawa penani. Aha no nabuhe dek kamu meni manangkoda mansipairo si Rahelon asa kue digwari ibana. Kaya pinata manuripe nabatas maroh. Isite nabuy mabenpuda jutu si Rahel sedape. So dia do naniahan si Rahelon asabuy ibada diguari so di suraton Raja Salomo di buku Pudaon. Pardihuta napatas maroha. Gimana itu Rahel? Enggak ada yang ngasih nasihat. Sip sudia kamu ina namin na dison. So dia kainan. Kamu juga ada contoh nak. Si ngotot si Rahelon di pamasuk-masuk nau. Asa gue ibana diguari pardihuta napatas naroh maroha songok kamu ujui nang nuai. Itu nasihat. Nasosara pagdupi hamuak kamanginan. Tapi yang pakudusan mulai sen si borong-borong. Tepati waktu jam 10.20. Aina? Pasangan pun natorasnya. Iya, itu ada nasihat satu Rahel. Menghormati ayah dan ibumu, menghormati orang tuamu. Kalau kau tidak menghormati orang tuamu, tidak akan mungkin kau bisa menghormati mertuamu dan suamimu yang bukan saudara dekatmu.
kan hal nasib kan silsol kan dan bisa tidak menajur kan nabi nasara di Tuhan itu saudari masih tanda malu di bahasa Tuhan ini kalau muda di dua hati usol kan burung nasib dona kita dahulu si Rahel kan saudari kalian yang kita dahulu si Greta sendiri dengan teman-teman tanya 6 tahun hari ini yang bilang apa titik no soalnya isi kita PSPBU dari titik nol ya Pak dari titik nol ya Bu iya tapi 6 tahun itu adalah bekal pedoman mudah kalian berdua untuk mengantisipasi hal-hal yang timbul dalam perjalanan rumah tangga kalian berdua kemudian hari yakin bapak mama kita yang ada sekarang ini rahasianya mungkin ada yang dibawa sampai mati pasti ada itu apalagi akak amat gudang do rahasianya mohon biduan satu biang kubur ada yang kamar saya merahasia do hitak amat ya tapi itu tidak bagus ya sorry ya jangan dirahasiakan karena membilang apa kebohongan akan menutupi kebohongan lainnya jadi ingatlah bahwa perempuan salah satu nasihat tadi dari keluarga hormati orang tua agar mampu menghormati mertuamu dan juga seluruh keluarga besar Tampu Bolon dan juga khususnya menghormati taat patuh kepada Husor Tampu Bolon yang menjadi suamimu supaya diberikan karunia kalau dilok nakaning Husor ia part di hutan apatas maroha si leon-leon dan si mata habiari Tuhan ya teh nama kabiari Tuhan ini Husor dada nasaw nama kabiari si matuang dada sama nama kabiari pareman di pasaran di terminal nama kabiari Jehovah dan nama tabuni dan napadao alay lam di pasor di paconok nguluna tutuhani ido nama kabiari Jehovah marhite nama saw do Tuhani di bagas corone udang do bikin kalau engkau punya niat untuk bersekutu mendengar firman Tuhan pasti ada kebaktian pagi, kebaktian siang, kebaktian sore atau kebaktian malam bahkan rumah tangga kalian juga itu adalah ibadah di sihicat sen peruman tugiur sirahel ayo kita berdoa memuji Tuhan agar rumah tangga kalian diberkati pas marohamuna mertua mahamu berbahagialah kalian berdua ingat kunci kebahagiaan ketika Yesus berada di tengah-tengah rumah tangga kalian berdua. Pasu-pasuna godang brade diho lehonon nyutuna ororo tuho nungaro tujo
debata ditahiru hamuna donen marbagas aredang tama hala Kristen marbagas songon sipili begu dibahedi tengok kamu ma jolo hata ni debata taringot turuhut ni pardongan sarepion ni hala Kristen na pinukka ni debata pinabuan ni hatana dung ditopa debata jol mai didok ibana ma dan dengan sasada bawai punjung ubain madibana sada boru-boru pangrupi bahen akubna dungi dibuat debata masada rusuk sian bawai majadihon boru-boru dungi dipasu-pasu manasida akub nini didok Tuan Yesus dan jadi paulaun ni bawa jol mana aina paulakon jol mana dungi diolina asing na mangalakub do ibana jalan na manguli nang sirangipe pangalakub do atong na pinadumo ni debata dan jadi sirangon ni jolma sono do dirok hata ni debata tu bawai hamu akka bawa haulongi hamu mapat di utamu nabe songon Kristus na makaholongi huriai jalan na mangaleo diri na umukopsa bulan hamid ya bulan hamid di baini ia mamudai hamu tunasida unak kamu marimas hoso ikon malo hamu madongani nasida sangabe kamu nasida somondongan panean di hanguluan na sorasuda solong madirok hata ni debata tuangka boru-boru hamu akka boru-boru oleh hamu hata di bawah munabe somon pangulun muna di Tuhanmu ai bawa ido ulu di pardi hutana somon Kristus ulu ni huriai ikon botor porman toman mardongan halapohon do haminaw ni todi parangi ni boru-borui imana harga di jolo ni debata do di jolo ni jolma atong parangiun hamuna dua ma hata ni debata solukon hamuma parasi ni rohau dot habasaron dot haserekon ni roha masih pauniunian jara masih asian mahamu saluhut riting ni roha murut rimas panunggahion dohot pangicayoni dauma siak kamu digijang ni salutnai masih haholongan mahamu ai ido raut-raut minasundinggan dungi daminasian debata ima mangarajai di bagasan rohamuna jala saluhut nabinen muna marhite-hite hata manang pabahenan toktong mai marhite-hite guar ni Tuan Yesus asa ibana mangarajai rohamuna dohot ulaun muna atong nunga dibegi hamuna dua hata ni debata tarimot turuhut ni pardongan sarepion ni hala Kristen namanukun maun waing jumolo diho ale panguli husor tapugolon olo doho maka jongjokon di jolo ni debata noboto saluhut do di jolo ni akadongan napungu di son di pangido rohamdo si Rahel Haryati boru si toruson na niriritmon gabidonganmu saripe olo doho maka haulongi ibana sian nasa roham dohot mangulaon sian nasa gogong uhut marparangi nabadia rab dot ibana olo doho mangaju-aju ibana tungsura marhagaleon manang humurang parangena jalan nasotupa paulahommu manang tadi kononmu ibana pai madisirang hamatean hamusobut molo nang sadaro hamamang mangului salut naing dogma alusmu mulia Tuhan namanupun maahu diho inang Rahel Haryati borusitorus naniririt ni si husor tapubolon baindongan na saripe naulodoho maka jongjokon di jolo ni debata noboto saluhut do di jolo ni akadongan napungu di son na di pangido rohamdo si husor tapubulonon gabe sinodukmu olodoho maka holongi ibana sian nasaroham jalan marpangalaho nature maradukon ibana dot mamarangi on parangi nabadia pabuah hala Kristen ho jalan nasotupa mahilolok ko manang tadi kononmu ibana paima disirang hamatean hamusogut molo nang sadaro haminang mangului sarunay dogma halus
mau diatema siang mamuna tada tuhuni pada muna na poso ni de bata dua na patola son hatana tuhamuna dua marhite-hite guar ni de bata ama dot guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus dot guar ni torti porbadia hudok mahatana tuhamuna dua na pinadomu ni de bata dan jadi sirangon ni joma. Amin. Di pasu-pasu jala diramuti Tuhan di Batama. Di sodakon Tuhan di Batama buhina Tuhamu, jala si asima rohana midahan. Di dopakon Tuhan di Batama buhina Tuhamu pada, jala di pasau kon madamena tutor timuna. Amin. Matang yang indah. Ale Tuhan de bata amanami para sirohan na sumuro. Nunga di joho dongan namion la pajongjong pardongan saripiani. Songan na niaturhon ni hatam. Takasdo diudukon nasida. Asa gabesada nasida di paruhaw. Gogo ng pamikirion di ngolo ni parsaripioni. Patoktong mani nasida dami do tolong iroha nasian hui. Asa sada nasida na gilas ni roha do di parukilon na rotu nasida pahot ma pasu-pasu pardongan saripion na nilehon mitu nasida asa unang sirang nasida iya sosinirang ni hamatia seramoti jala parbadiai manasida marhite-hite totim asa manoktong nasida marhaporsiao jala marpos ni roha tuho siyan namamuka saat rodi ujung ni parsaripioni. Saya tangihon mak ale Tuhan de batatang yang namion ala ni anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maridihita, las itikina maridum mahita pasal penumpedata. Tapasat ma peliata tuado panilibata martan yang mahita. Ale tuan debata amanami dan di banua gijang. Hodo haroroan ni pasu-pasu. Dohot sineon lehon. Rodiat kadenggan basa na mauliutus. Mauliate mau sobon hami tuho. Ala di pasu-pasu hodo ngulu nami. Hupasat hami matuho diri nami. Nansian na nilehon mitu hami. Say jarumay. Gabi pilihan na usus di kamu asi maruham say pasuk-pasuman pilihan na hupsot hami tuho asa para siyang hami lopati pulhon harajonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion
buhay maruhanami marhititi todim na badye, asalam patar huida, jala huboto hami, godang ni silon lehon mudihami, saya cari mahami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, uhud pasahaton pilihan nami, dalam laho pasangapon ho, marhite-hite, Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rapita mangidutannya ale amanami. Ale amanami dari banua gijang, saya benar baria magwamu, saya Roma harajamu, saya sab malomuni ruham di banu tongon, somon di banua gijang. Leon matuhami sadarion angluan siapari, saya sama dusanami somon panesanami. Siyang pangalan ay hol na puna harajan, roh agugon, rodia sangapon sa liling-liling. Amen. Jalo hamuma asiniruhan ni Tuata Yesus Kristus, holong niruhan ni Debata Ama, dohot parsauran ni Todi Porbadiema, na madongani, uhud mamasumasu hamu sa luhutna. Amen. Oras marita serta Berbahagia tiap rumah tangga di mana kaulah tamu yang tetap dan merasakan tiap sukacita tanpa Tuhannya tiadalah lengkap di mana hati girang menyambut
betapa hatiku berterima kasih.